Sibulise otata abefundisi abangakhona namhlanje, otata bonke nomama nobhuti nosisi, sibabulise nabantwana abancinane ngelihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu, amen. Ngicela ke sifunde izwi lenkosi ngokufutshane incwadi yezenzo chapter 4 verse number 12. Incwadi yezenzo chapter 4 verse number 12 yedwa, sibe sesifunda uchapter 10 uverse 38 no 43 kwalapha kwincwadi yezenzo. Sigcine ke ngeIsaiah chapter 4 verse 1, then ke sithandaze verse 12. Ndingwakwaxhingana ifani ekhaya lokuzalwa liselusikisiki. Ndizalwa kwindawo ekuthiwa kusebomvini eShlitho. Ndakhile ke apha ngakwaRhotso emveni kwento eyayisakhiwa kuthiwa izoba yicollege. Sele kuyindawo ye-office ke ngoku zakwa-education. Nditshatile noko ndineminyaka 17 leminyaka, ndihleli nomakoti ndigqibile. Ndasindiswa ngokuthi nam ndizamkelele uYesu angene enhliziyweni yami. 31 ndiwagqibile, ndihamba noYesu okhulu umuntu ebandeni sonke. Ndenzelwa inceba nguYesu, wandixolela izono zam. uYesu mayifika ke empilweni yomntu ekufuneke uyinothise kukuvuswa kwesazela sakho, ngoba xa ukhonza kufuneke uqaphele uba siyaphila na isazela. Ikhona into emanithi xa uzawungena entweni embi ikunqande, kuba le nto kuthiwa ngumntu sisazela. Ngimthanda ke uYesu ngendlela emangalisayo. Ndicela ke singalibazisi uchapter 4 wezenzo, simamele kakuhle, simfuna verse 12 wakhona. Ncwadi yezenzo chapter 4 verse 12. Usindi kananjalo usindiswa lukho kumbi, kuba kukho gama limbi phansi kwezulu linikweyo phakathi kwabantu. Ndifuna usifundele verse number 11. Ndifuna le ndawo izawuthi lo Yesu. Verse 11. Kuya lo ilitye lenziwa into ngento nini bakhe elisuka labayinhloko yembombo. Verse 12. Kananjalo usindiso lukho kumbi. Ndifuna sazi intoba usindiso alukho komnye umuntu. Kuba akukho gama limbi. EsiXhosa sitsha sizawuthi lo Yesu. Bendifuna lo version ezomkhomba ethi lo Yesu xa zithetha ngayizibhalo zithi ama lo Yesu ngulowo zithi izibhalo xa zithetha ngaye, ilitye elidelayo nina bakhi laba ilitye eladelwa nini bakhi, lelona litye lasuka laba lelona litye lisisiseko. Ibe siyigqitha ke ithi ke usindiso, isaqhubeka ichaza uYesu.
lufumaneka ngaye kuphela. Lo Yesu owadelwa ngabantu. Bathi abantu xa beqala inkonzo bambeke ecaleni, bathetha ngoYehova uThixo, bambeka uYesu ecaleni, bakhela abantu phezu kwaYehova uThixo uYesu siseko bembeke ecaleni. Yamchaza ke isibhalo sithi yena ngulo owadelwa ngaba beqala ukwakha, bamthatha bamlahla, bathi akho nto yakwenza ngeli litye. Ithi ke iBhayibhile xa imchaza ithi ke usindiso lufumaneka ngalo wabekwe ecaleni. uYesu kufunyanwa kuye usindiso. Ithi iBhayibhile kuba akho gama limbi noba kakhona amagama esiye siwathembe, kodwa ngokukaThixo alikho igama alifumane lifanele ukunceda impilo yomntu. NgokukaThixo owadala abantu alikho igama alibone lingcono ukunceda abantu elusizini abaphila kulo. Maninzi wona amagama aphezu komhlaba nathembisayo xa eshunyayelwe, kodwa lo mbhali uthi lilitye eli elathathwa lalahlwa ngabantu, kanti kweli litye elinguYesu usindiso lwabantu lubekwe phezu kwakhe. Funda usindiso lwaphumelela ngaye kuphela. Yeka ma, funda point. Kananjalo usindiso alukho kumbi kuba akukho gama limbi. Xa usuka apha uyokhangela umuntu egoli, you are wasting your time. Uchitha ngexesha lakho uphinde uchithe ngemali yakho, ngoba kule ndawo uya kuyo alukho uncedo lwakho. Noma usuka apha ubheke Mthatha uyofuna usindiso, uyofuna uncedo. Xa ikubhekile uThixo uthi waze wahlala ngexesha, kuba le ndawo uyofuna kuyincedo uThixo akayivumanga ukuba ingathola wena uncedo kuloo nto. Ulahla ngemali yakho, uhlala ngexesha lakho, kuba kaloku usindiso lwabantu alubekwanga phezu kwabanye abantu, kodwa usindiso lwabantu lubekwe egameni likaYesu. Malibonke igama lenkosi. Uthi umbhali akho gama limbi, akho gama limbi. Kuba akho gama limbi, akho gama limbi phansi kwazulu. Ithi ngawucinga boncedo uhluphekile, uthi uThixo wandilungisela igama elinye elingahlambulula ubomi bam. Alibonke igama lenkosi. Usibona silapha nje sasingamanqila asemakhayeni ethu, sasingabantu abafana nezidakwa zalelapha, asincedwanga lelinye igama ngaphandle kwegama likaYesu. Ligama likaYesu elisalonyana entombi zabantu, ligama likaYesu elivusa imisefileyo, ligama likaYesu elishiywa amanqila. Akho gama limbi abantu abangasinda ngalo. Alikho. Alikho. Alikho igama elinganceda abantu. Amagama etawa ayehluleka, amagama abaprofeta ayehluleka, amagama ethu ayehluleka, kodwa lilodwa igama
elinamandla, lilogama elikhokhela imizimba madoda, lilodwa igama elitshintsha isimo esingenakuthula, lilodwa igama elihlonishwa ngabaphakathi, ligama likaYesu, ligama likaYesu, ligama likaYesu, ligama likaYesu, ligama likaYesu, liphilisa ikhensa, liphilisa i-HIV positive, liphilisa izifo zonke, igama likaYesu, igama likaYesu, igama likaYesu, igama likaYesu, igama likaYesu, igama likaYesu, liyakhulula igama likaYesu, igama likaYesu, liyaphilisa igama likaYesu, igama likaYesu, liyahlambulula, igama likaYesu, litshintsha impilo yabantu, igama likaYesu, libuyisa amadoda ahlalisaneyo, igama likaYesu, livusa imitshato, igama likaYesu, igama likaYesu, igama likaYesu, igama likaYesu, igama likaYesu, igama likaYesu, sikwasha ngalo thokoloza, igama likaYesu, libale kwasimpudulo, igama likaYesu, lehlula maphakathi, igama likaYesu, linamandla, igama likaYesu. Akogama limbi maninzi wona magama kuyozulina lakwelinye elinganceda abantu abangasindiswanga. Jesus, uyabonela igama xa ungenalo, xa ungalivumanga alibizeki, alibizeki. Xa uYesu ungamamkelanga abe inkosi nomsindisi, awukwazi kulibiza igama elithi Yesu. Igama elithi Yesu awulibizi xa ungemanga kakuhle. Kwabantu bakhonza yonke imihla, bakhona esitaweni yonke imihla, kodwa bathethi ngegama elithi Yesu, bathetha ngoYehova. Amadimoni akakhutshwa ngoYehova, amadimoni akamlulamela uYehova noThixo, alulamela uYesu. Yesu. And igama elithi Yesu aliphumi xa uhlizona, xa usemanyaleni aliphumi. Igama elithi Yesu alibizeke xa uhleli uhlala, uphuma uYehova uThixo, akaphumi Yesu. Funda sethandaza, kumele funda sethandaza. Kawufunda uIsaiah 4 verse 1, khawuleza. Ngizobalekela kuwe, ewe themba lendalo, ngizobalekela kuwe, ngizobalekela kuwe, themba lendalo yonke, themba lendalo. uYesu ubizwa ngabantu abamvume ngenyanga. Thank you, Jesus. Liyasebenza igama elithi Yesu. Xa ulifumene nobuligwala usoyika kakhulu abantu abathakathayo, wabulifumana manje uyadelela. Ake nithi izandla zenu, kawubambele umuntu eseca kwakho ukuthi unalo igama likaYesu, unalona igama elithi Yesu. Unalo igama elithi Yesu. Usindiswe nini wena? Ngoba abanye abantu abethetha athi ndisindiswe mna, cha ndisindiswe kuthatha uxingana, sindiswe mna kubhengu, sindiswe mna eFaith Mission, sindisiwe mna. Madoda, uyabona xa usasindiswe egameni lomuntu usazoba sengxakini. Uyabona xa usasindiswe emntwini ungekafiki ekusindisweni ligama, ngoba iBhayibhile ithi akogama limbi
elinokusindisa abantu, nothele cawa, nothele umfundiso osubayelayo, nothele umuntu abeka izandla kuvuka abantu abafileyo, alisindisa igama lakhe. Sindiswe qadi, sindiswe mna kwaBhengu, sindiswe mna ePostile, sindiswe mna kuTata uNqetho. Yabona lo muntu lo kusho ukuthi khona bangekazinto. We akasindiswa. Nandi sindiswe mna qandi, ndisenziwe kwabani. Sindiswe kwabani. Akho gama limbi. Insindiswa itholwe ecaweni. Bakhona abantu abasecaweni bahamba namasindiswa. Benza izinto eziphi. Basindiswa, sisindiswe kubani thina? Sithatha uPhuthuma. Tata uPhuthini sinzwe kuye. Bazalwana kusindiswe ebantwini. Akho gama limbi. Akho gama limbi. Akho gama limbi. Akho gama limbi. Alikho igama elikhethiweyo ngaphandle kwegama likaYesu. Ufuna ukuphulukana nezinto kobubomi, thatha igama elithi Yesu. Hamba negama elithi Yesu. Funda ukuthi uthandaza uthi yebo. Ziqhelanise noYesu. Isoko sinyakaziswa nguYesu. Abathakathi behlulwa nguYesu. Yemadoda, amadliso aphuma kuYesu. Isifo sokukhuzula xa ulapha uphethwe sisifo sokukhuzula siyanyangwa ngegama lenkosi Yesu. Ngegama lenkosi Yesu zonke izinto ziyalunga. Umakoti ongatholi bantwana uyabafumana ngegama lenkosi Yesu. Ngegama lenkosi Yesu zonke into ziyenzeka. Ayikho into ehlula igama likaYesu. Isikalekiso sokhokho bakho siyaqhawulwa ngegama lenkosi Yesu. Abantwana bakho abanciliswa ngabathakathi bethakathiwe ukuze babe ngamadoda angento, kodwa egama lenkosi Yesu siyaqhawuka ngoba kunamandla asegameni likaYesu. Asegameni likaYesu kunamandla. Egameni likaYesu kunenkululeko. Egameni likaYesu kunokuphila. Egameni likaYesu. Egameni likaYesu. Egameni likaYesu. Egameni likaYesu. Egameni likaYesu. Egameni likaYesu. Alikho elinye. Yeka abaprofeti. Yeka amanye abaprofeti. Ngoba kunabaprofeti abafikileyo abaphithizelise bade baphithizelise nosindiso. Laba profeti abanikeza amanzi bathi baninike egameni likaYesu. Yabona xa uliphethe awadinga amanzi athandazelwe kumuntu. Yabona xa uzothi uye enkonzweni umprofeti akunika into mawuyithenge athi amboyisebenzise kulo ufika uhamba umthandazi. Ufika kweli gama uhamba umthandazi. Ulanda amanzi kumthandazeli. Ubuye usebenzise endlini uqhele ngalamanzi
Kodwa xa ufika kwigama likaYesu ushiya umphanda, ufika uchitha amanzi omthandazo, ulahla ityuwa zomthandazo, ulahla amakhandlela omthandazo, utshisa iintambo zabathandazo, ube sewusebenzisa lona. Ngoba lona alibanjwa nenye into, lona alibanjwa lodwa, alidityaniswa nanto. Amandla kaThixo akadityaniswa nanto. uThixo uyazimela. Igama likaYesu awulisebenzisi nenye into. Ufika kwakho uphethe lona, uthi ndiyacela ngegama likaYesu, ndiyacela ngegama likaYesu, bambani kadimoni ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Ayikho enye into ayibamba negama likaYesu, alibanjwa nenye into. Nakufika lona utahlabelelayo liyandanelisa, liyanihlabelalisa, linamandla. Igama likaYesu liyaphila, liyakhulula, liyawuvusa umsafileyo. Igama alithi Yesu. Yesu, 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 Yesu. Uyamyeka umprofeti aselifikile. Wewe uyamyeka uprofeti. Uyamyeka umprofeti. Umprofeti aselifikile. Uyamyeka umprofeti. Umprofeti uyamyeka xa lifikile. Igama elithi Yesu. Kukho abantu mfoka nketho apho sisindisiwe bathi akubaprofeti. Ndifuna ukuxelela namhlanje, xa ufunda iBhayibhile kakuhle incwadi yamaHebhere chapter number 1 verse number 1 ithi kudala uThixo wathetha phaya ngamaphupha, wathetha nangabaprofeti. Uthi kodwa ngoku uthetha ngonyana wakhe. Akasebenzisi abaprofeti, uthetha ngonyana wakhe. Unyana wakhe uhlala kuwe. Jesus. Yabona khona abantu abathi Victoria, ude uyafika umprofeti abenhlaza bathwala abantu masiyeni bathandekayo, siyothatha inkululeko yethu, niyothatha ilishwa lokuthatha ithemba lakho nibeke emntwini ozawufa kusasa. iBhayibhile ithi iqalekisiwe indoda ethemba layo lingumntu. Uyabona xa unile ityala lomuntu ongakholwayo mabini, ityala leli lokungena Thixo, unetyala nje ungakholwa nje, unetyala ungafa noba ungathi ulunge kangakanani, ungafa ungena Thixo unetyala. Ityala lakho lelo kungakholwa. Asikathethi ngezenzo ozenzileyo ezimbi, sithetha ngale nto awunaThixo, ubukule umbhali wakho wena. Tyala lakho lesilelo ukuthi uhluphekile uyokhangela igcwele. Yabona njengoba uhluphekile njengoku ubethwa ngamadimoni, ungamcingi uThixo, usuke ukhangela ukhohlele esingeni. Abanye bacinga esingeni baqala ibhokwe. Yabona abanye bana begula baqala ibhokwe. Yabona baqala lentoni, abantu abaninzi bazizilwanyana because xa uqhela isilwane phaa egazini lesilwane kukho umphefumlo wesilwane. So xa umuntu ecela ukuphila esilwanyaneni uthola ukuphila kwesilwanyana. Sekuyathandaza, akho gama limbi, alikho. Verse number 1, standards. Ubuqaqawuli beZiyoni, abafazi abasixhenxe
Mama phelela njotheni. Khona ingoma ethi ayamthemba uYesu amakholwa. Ayamthemba njengomsindisi. Ayamthemba uYesu amakholwa. Ayamthemba njengomsindisi. Ayamthemba uYesu amakholwa. Wona ayamthemba njengomsindisi. Ayamthemba uYesu amakholwa. Wona ayamthemba njengomsindisi. amakholwa athemba uYesu. Athemba uYesu. Athemba uYesu. Ngeke umthembe uYesu ongazinikelanga kuye kokupheleleyo. Ngeke umthembe uYesu ongazilahlelanga kuye kokupheleleyo. uYesu ufuna ukuthenjwa. Futhi uYesu unako. Nako. Hayi kasiguquka saguquma lwethu esisangoma. Ehamba inceda abantu nami ndandiliphatha ibhegi yakhe kuyonyanga umuntu. Ndimbona umalume ekhupha idliso emthwini. Wayinawo amandla. Wafika usindiswa. Daleli naye ngo-1994 endlala amayeza akhe sileli kunye. Ndandibuye emvuselelweni. Ndalala. Ndathi ndilele ebusuku. Ngoba ndaphona usindisiwe. Umoya wakho ulali xa ulele. Kodwa xa ungena Thixo umoya wakho uyalala. Uvuka ududekile umzimba udiniwe. Ngoba uyasetyenziswa xa ungena Thixo. Ndathi ndilele umzimba. Moya wami uhleli. Ndabona inyokakazi enkulu eyayijikeleza amayeza kamalume. Iwakhotha la mayeza. Yathi mayigqiba kuwakhotha yaphakamisa intloko phezu kwentloko yawo. Ndiyibona lele. Ndakhalima ndilele. Ukuze ndiyazi into engaphakathi kum. Ukuthi igama likaYesu linamandla. Lehlula amaphakathi. Lehlula inyanga. Lehlula amakhwele. Ndakhalima. Yancinana yancipha inyoka. Yafumana umekhala. Wathi uqala kakwethu kwalifusa mtshana. Wathi mtshana ufika namhlanje. Ngiphinde ndilale nawe. Phazamisa ithombo lami. Ndilele. Ndiyibona ndilele. Yenzeka kuya literal. Wafuka yena wangcola. Abuka ekuseni enomsindo. Ithombo lakhe lihlangene nomoya onamandla. Ngoba ukho umoya onamandla njengoKristu. Hallelujah. Hallelujah. There is no spirit that is powerful like Christ. uKristu ukumoya overpower me more. Awunomoya wentwaso ukelwa kuJesu. Umoya wentwaso uyaphuma wehlula kumoya wamandla. Watshintsha umalume wasisitha walutshaba lasekhaya. Umalume ubethumela izulu ekhaya. Kwindoda yayingutata omkhulu omncinci wefemini eyayisebenza nomalume kakhulu. Umzi wasekhaya uphelile. Thumela izulu malume. Le ndoda ikobe uba kuthina ekhaya. Libethi lahle liqande kugebhuke phansi liphume ngomnyango. Lisintshwe ngathanga
lisiya abantu bengaphakathi siphume sithumise inkosi ngoba izulu lehluleke yemadoda siphethe uhlula abaphakathi siphethe into enamandla igama likaJesu liyaphila igama likaJesu linamandla igama likaJesu madoda liyakhulula libethe isihlandlo ezininzi izulu lijale phume ngomnyango kukho into evalileyo ekhaya asivalanga ngemithi sathatha igama salifana ngaphakathi sathatha igama elanikezela uluntu emhlabeni kodwa bonke ababulalekayo bayosinda kwaligama bonke behluleke phakathi naligama eliyonceda imisi ngemisi naligama elingafuna imali yamntu naligama elingabhatalwayo igama elithi Yesu. Awu madoda noma ulihlwempu liyakulungela noma unasikolo liyakulungela noma unemali liyakulungela noma ufundile liyakulungela noma ufundanga liyakulungela igama elithi Yesu. Igama elithi Yesu. Funda standard zamfundo abafazi abasixhenxe bafazi babambelela ndoda elinye imangaliso wegama kalomini elihlanganisa abantu ihlanganisa abantu eligama ngeke ulikhoze abane nabantu ihlanganisa abantu ngeke ulikhoze uphinde ukevali nabantu uzanayo ngeke sisiqinisekile ngapha abantu abaninzi ngabuye kutheni pho sithi basindiswe atifosa abafazi abahlangananga negama abantu man kaloku igama lifika abantu behlukene into elahle umfazi limkhumbuza umkakhe wamshiyayo aba bantu bafike badibane necawe man bathethe ngegama kanti basecaweni abekho egameni ukuze sikwazi ukuhlala kamali ezikonzweni zethu kufuneka sihlale phezu kwegama igama lizawusihlale kakuhle namhlanje kunzima ezicaweni ngoba amanyala afumaneke ezicaweni xa umfundi sekhalimela amanyala ibandla lilwela amanyala ngoba lona lijoyine icawe lingenagama kufuneka icawe xa kuthethwa ngamanyala kuthiwa yenza into ethile bayakhubeka abantu balwe belwela inyala babe ngasenyaleni bathi xa uyaphela abantu fundisa uPutin abangene ngegama likaYesu abahluphe enkonzweni abo bantu ngoba bathenwa ligama kuba abantu abacingela ibicawe ime ngabo kuba benemali bacingela ibikonzo ime ngaye azimele uba ime ngam le nkonzo inkonzo ime ngomntu onemali man ima ngegama haleluya kukho abantu abangakwazi kwehlukana namanyala bacingela ukuthi kufavor imali yabo ukuthi kwangazo silambi imali igama likaYesu awunamathele kuyo wehlukana nokuthakatha wehlukana nama-boyfriend wehlukana namankazana wehlukaniswa nokunxiba umfundisi akathethi into no udityaniswe negama izamfoka nkethe ezathandaza bheka xa umuntu ngumhlobo wam lo safunda sobabini wandishiya xa sipasa ugrade 12 ndafeyila mna wapasa wafika euniversity lomfo wafundela ubugqirha lo ndashiyeka mna ndifeyilile ndangena ethaveni ndanxila ndalinxila le ndawo umhlobo wam uyafunda umhlobo wam ahlale for 6 years efunda abuye nobugqirha bakhe
umhlobo wami uzokhangela umhlobo wakhe mnandi inqina lendawo elimdaka elingahlambiwe waxa ungena thiko amanzi awazi ungena thiko na umhlobo wami ke uyalikhangela hamba ngemoto yakhe mhle fundile akandi umhlobo wami akandigxothi kodwa kanti imbona istatus sakhe ndijonge twayiyo uthi nobesiza mna ndifuna ukumbaleka ngoba sidibani ngokwemfundo asidibani ngomgangatho wakhe. Xa uYesu efika kuwe lilungisa asiyamanisa uYesu nenxila Yesu nakwamkela andithatha uYesu andibeke esifeni sakhe ndilixila kuse hamba naye the more uhamba noYesu uyawuphucuka. Xa uhamba noYesu kuyasa uyaphucuka izinto uzenza uyazonyanya ngoba uhamba noYesu awuhambi netawa awuhambi netawa. Abantu begathile abanye abantu bekholwa ndawukholwa umhlanga thatha yewathi usoze wakho umtshato wenza abantu bakholwe. Inkanuko ayipheli ngoba usemtshatweni. Kukho amadoda alahla abafazi angalela imizini yawo atshintshanisa amagazi anabafazi kodwa ayehlulwa inkanuko. Kukhona amandla asegameni likaYesu. Kukho amakhosikazi ajolela amayeni babo. Amadoda akakafi, amadoda ayaphila, kodwa la makhosikazi aphethwe kumoya walilizwe ngoba umoya walilizwe ukhohlakele. Kodwa uJesu ekubekwe kuye amahlosiniso uyabasindisa bonke abakholwa egameni lakhe. uYesu ulatha intombazana ekayitsa ngomzimba ayisiqinise. Xa uzidibanise noYesu abafazi basixenge ithi iBhayibhile bazobambelela endodeni enye. Uyabona umfazi engowesibili endodeni angakwazi ukubambana endodeni enye bebabili bengalwanga. Kodwa uIsaya uyaprofeta, uyaprofeta uthi kukho indoda ezayo yawuthi xa ifikile waqhuba nabafazi bathi siyahambeni madoda siyeni kulaa ndoda baye kule ndoda. Uyaprofeta uIsaya ngefuture ngekamva lebandla likaIsrayeli uthi jonga kukho indoda ezawuvela njengoba kule lali bengevani nje abantu kodwa xa seyifikile le ndoda izobahlanganisa. Amagama etawa yasahlukanisa, iinkonzo zendla singahlali kunye kodwa likhona igama elithi noba likhonza phaya xa sewubambene noYesu liyahlangana. Yamadoda siyahlukana ngokwendawo kodwa ngoYesu siyadibana. Siyahlukana ngabufundisi kodwa ngoYesu siyahlanganiswa. Singehlukana ngeuniform yetawa kodwa ngoYesu siyahlangana. Yamadoda singehlukana ngamasiko enkonzo kodwa ngoYesu siyadibana. Siphila impilo eyodwa, sinekharakta eyodwa, sinesimilo esinye, sinesiqhamo esinye esinobungcwele. Akekho othi mna ndikhonza kule xa ufuna ndenze kanje. Sinesiqhamo esibubungcwele xa sikhonza uYesu.
Funda le kuyafeza uyigqibe bhuti uthi ke sibambane. Kalomini. Bamambela njothenini. Kalomini besithi. Sohle sethu sonke. Samphatha zethu ngubo. Uyasokola. Nxa uya kuYesu uyocenga isoka wena. Yebo uyahlupheka umuntu osindiswa kube efuna isoka sika Yesu. Uthatha iqhayiso uYesu ukukunceda. Ngoba inhliziyo yakho le ayimfuni uThixo. Wena into oyifuna ukulungelwa. Into ebangela babantu badla befunde baleka abaprofeti bayabathembisa abantu. Bemzini akho uzolala kamandi. Haleluya. Uzaba nemali, uzaba nemoto, uzophumelela. Abaprofeti abathethi ngoYesu ongena enhliziyweni, bathetha ngezinto ozosifumana kuYesu. Ngoku nina befundisa nithethe ngezinto, nithetha ngoxolelo lwezono. Uzaba likhoboka leyamprofeti uthi uyobhubha. Umane uyothenga amanzi akhe, uyothenga ioyile yakhe, uyothi ngendlela odume ngayo uthengiselwa letyiwa ye-R2 ne-R5 uyithenge nge-R100. Ngendlela odume ngayo. Haleluya. Ngendlela umuntu adume ngayo ushiya umzi wakho umuhle ayongena kwibobosi lexhwele elinamasenze. Ixhwele limhlalise phansi ephuma kwisofa efundile. Lithi ixhwele xa lithatha imali yakhe lithi ibeke phansi. Uyibeke phansi. Lithi apha phambi kwakho usiva lithi cosi. Likhole nyani sidenge ndini ulahla imali ikhole usisidenge. Lithi apha phambi kwakho usiva lithi cosi wena ungayazi imali cosi. Cosi. Liqala ngokukhululisa isihlangu, liyabandamaye khululisa isihlangu. Lekuthobe. Uyikhuphe ngokwakho. Liqhwaba izandla ixhwele lakho. Litsho apha phambi kwakho Nkosi. Likhona igama olishiye ngasemva. Sengiyathandaza. Uyabona abanye apha kuni kwezinqeni zenu nichubhishiwe nibovu. Zihlaza, zibovu intambo zezamaxhwele. Kodwa ningaze nizikhulule. Ngendlela ophansi ngayo. Uyabona ngendlela ophansi ngayo. Iwulu. Ulu ithenge esitolo ibovu zafika zikhona ifakwe kuwe esinqeni sayo. Sazoyikhulu noba imdaka noba uyahlamba ikhulule hlamba phezu kwayo. Ngendlela ophansi ngayo usezantsi. Ubomi bakho buxhomekeke entambeni. Kulu Jesus. yakhululwa mhlawumbe. Siyathandaza. Akho gama limbi ungawahamba wona amagama kodwa likho elingakunceda. Uyawubulaleka uthi ungena encwabeni nomfandethwa. Tuhluphekile kwayiluhluphekile imali wanga uyilahla. Uyasokola kodwa kwimali omane uyilahla. Siyathandaza. Uthi mama bafike bathi sinako ukudla sinazo impahla zokunxiba. Into esifuna kuwe sifuna ukubizwa ngegama lakho. Ukuze sisuke ehlazweni. Kukho abantu abaphila benamahlazo. Uke kumhle umuntu right. Kodwa enhliziyweni yakho unehlazo likobhetheyo.
Nesikhathi abantu belela ungala kuphela ubutho uhlutshwa lihlazo ophila nawo. Khona igama elilodwa othi xa usidibanise nalo kusuka amahlazo. Likhona igama othi uyihlekisa kule lali uthi wakudityaniswa nelo gama kuphela ukuhlupheka. Khona ixwe kule lali ubizwe ngabafazi bathi siyamazi lo mfazi, siyayazi le ndoda, siyamazi lo mfana. Wayihlekisa kule lali wasiniswa kukusihlanganisa negama likaYesu. Haleluya. Likhona igama othi xa uhlangene nalo uqale phansi kube isidima sakho, kube ubuntu bakho kusuka amahlazo. Bathi abafazi balali sizocela umthandazo kuwe. Wena ungathi uyihlekisa ufuna uncedo kuwe, wena usasoba ukusala amanxila ngobuza impendulo kuwe. Wancedwa yintoni kubantwana bakho? Bazihlanganisa negama sobebesele busuku bantu baseludaka. Likhona igama elikhona sowuzalele ekhaya, sowunabantwana ekhaya ukuhlanganiswa nalo ufuku beyithokoza. Likhona igama, igama linguYesu, igama linguYesu, igama linguYesu, igama linguYesu, igama linguYesu, igama linguYesu. Akukho amanye amagama ayaphelelwa. Kuze lisuke ihlazweni ingxaki lihlazo. Uyabona ihlamba lakho lingangaveli ebantwini kodwa liyavela kuwe. Livela uhamba inkonzo, livela ushumayela, livela uhlabelela, kodwa ihlazo lakho livele empethe. Ungafuna ihlazo, ikhona indoda esusa amahlazo. Ukhona owathwala amahlazo abantu, igama lakhe nguYesu. Vala iBhayibhile yakho mfana ntsika sizothandaza. Le ncwadi yezenze bizawuthi wahamba uYesu egqibile izwe lonke ephilisa bonke abebexinzelwe nguSathane. Nalapha uThixo wenze ngabo ukuzakhulula ubomi bakho. Ikhona indoda ephilisa abantu abaxinzelelwe nguSathane. Cela sike sime ngenyawo namhlanje sizothandaza. Uvala amehlo wakho sizothandaza. Liphinde elinye igama na esisidi iswangalo alikho alikho elinye igama na usamana nobomi kudala isehlo senyuka funa impilo enhle, unenjongo ezinhle kodwa ulahlekile. Ufuna uncedo kwindawo olungabekwanga kuyincedo lwakho, uncedo lomntu alukho kumbi ngaphandle kwegama likaYesu. Namhlanje msuzomemezela kubantu abakade bekhala behlabenyuka betshintsha abaprofeti ngoma yaphela imali yabo. Indoda yafa yaseGolgotha yafela abantu bakaThixo. Ukhona wahlatshwa, wahlatshelwa wena ngabo. Amehlo siyathandaza, amehlo siyathandaza. Uthi kubone wena ubikusele inkonzo ebisela wena namhlanje sowuncamile, nabantwana bakho bancamile, nomyeni wakho uncamile, nempilo yakho incamile.
sowuse wasilahlela ephazeni ukholwa uYesu owahlatshwa ngenxa yakho. Vala amehlo akho sesiyathandaza sizobonisa lenkosi sonke phambi kwabasithandaza abantu kodwa kufune lona lo eteteni aphakamise izandla zakhe zosibili awaphakamisa amehlo akhe phezulu kulowo namandla kulowo okhululayo kulowo odalayo kulowo osenzayo kulowo osinika ubomi ogama lakhe linguYesu. Awufuna umlomo uthandaze elona lathandaze igama likaYesu eteteni akhona amandla igama likaYesu igama likaJesu igama likaJesu igama likaJesu igama likaJesu bayakhululwa bayaphila bayakholelwa bayancedwa. Ushandalabaka ripapa satalabaka uyendelebeke setalabaka hatalabaka seta uribaka santa shitalabaka ibraba setelebe. Hallelujah! Utwalo Yesu utwalo Yesu utwalo Yesu utwalo Yesu unamani Yesu uyakhululwa Yesu shitapa santa ribaba santa riyaze setelebaka seta hatalibaka seta ripapa santa ribaka setelebeka. Hallelujah! Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. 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 I am Kololwa. I am Kololwa. I am Kololwa. I am Kololwa. In the name of Jesus. Yekamalikachush. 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 Yeshulunyebes. Bayapilaba. Ushatalaba. Ukolela sono. Yenzeke suje. Bayashatulula. Abafuna libashabulule. Bayakhululwa. Abafuna libakhulule. Thank you, Master Jesus. Oh, Baba Siabonga. Oh, thank you, Jesus. Glory to Jesus. Oh, Tikowa. Zatandas. Yes, yes, yes. Yes, yes. Yes. Oh, Cindy, so the flinging the good. Oh, Cindy, so the flinging the good. Yebo siyabonga bonke yebo bayabuya nyana abantu nekhomisa abantu yebo bonke siyabonga bayakhulula mama bayakhulula abantu ngegama likaYesu bayaphila abantu kuyenzeka ngegama likaJesu ngegama likaJesu. Thank you, Master Jesus. Yebo Nkosi. Yebo Nkosi. Yebo Nkosi. Yebo Nkosi. Yebo Nkosi. Yebo Nkosi. Yebo Nkosi osuko. Yebo Mangaliso. Balasiza thina. Inamandla okukhulula abantu. Thank you, Master Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Master Jesus. Sisekhuluma yokuthandaza wafala amehlo wakho. Elithandaza nawe namhlanje. Phambi koba sithandaze nithini. Kodwa ke luthandaza nomuntu namhlanje. Othi Nkosi uYesu ngiyazihlanganisa neligama. Ulithandaza nabantu ababili kuphela. Ndinehlazo. Susa Nkosi ihlazo lakho. Ihlanganise neligama namhlanje. Ofala amehlo wakho. Empilweni yakho noba ungabuya uJesu noba ungafa ayikho into ethi ungambona uThixo.
ngembetho elihlazo ndikhona enkonzweni ndiyakhonza ndazibizana ngokusindiswa kodwa ndinehlazo eluthandaza nomntu namhlanje kodwa ndiyalifuna uncedo lisegameni kahle udala uhamba uzamile uzamile impilo yakho ulizamile ikhaya lakho uzamile umtshato wakho uzamile eluthandaza nawe uthi inkosi nansi impilo yakho ngiyasihlanganisa leligama selule kakhulu isandla sakho wavala amehlo ungamjongo seduze kwakho izinto elibhekene nazo azifani tu le tente izele wena just vala amehlo akho vala amehlo akho welule isandla sakho siyathandaza yes God bless you siphakamise kakhulu isandla miyeke umuntu ozenayo tu alidliwa sisihlangu esinye kodwa manje into izawuwa nje izawukayisiwa kube khona abasisolayo boss namdi phakathi kwababa abafesiweyo bekha ndilahlile imali yami ndisamana nomzi wami boss nansi impilo yami ungasihlanganisa namhlanje legama phakamisa isandla sakho kakhulu wavala amehlo wakho uyasibona isandla zabantu ungasenza ingcono ngoba xa uphuma apha etendeni uzoyiva le nto yiyo khona bangalali buthongo uphaphama ebusuku abanye bafuna nokuzibulala basaba isihlangu ezininzi ukuzibulala beqaba bibo lulisandla sakho siyathandaza nakuyesu edlula kule ntaba uthi Jesu nansi impilo yami ndikumama xa kweyimpilo yami xa kwengabantwana bam xa kwengumzi wami ukuthi unezilwa naligama ongalilinga namhlanje phakamisa isandla sakho siyathandaza sesifaka amehlo ethu sesiyathandaza God bless you mfowethu God bless you mamam God bless you dadewethu wavala amehlo akho liyini ithemba lakho ungenathixo liyini ithemba lakho uJesu mama umfuni uyobulaleka kuze kube nini yonke le nto ayisebenzisayo ayikusizanga lutho khawulinge nakuyesu ngaphandle kwemali udala watshintshanisa abafundisi tshintshanisa abaprofethi wehluseni ukuzama nento zabantu nanguJesu onikezwa abantu bonke lulisandla sakho siyathandaza selule kakhulu mama siyathandaza Jesu nansi impilo yami yasidibanisa nawe yalifunela igama lakho sitsho bomba mntintombazana andibazi bomba muphelelaphi nalahla nesikolo sendangena etywaleni nanguJesu osiza abantu namhlanje lulisandla sakho siyathandaza. Thank you Master Jesus, thank you Jesus. Selule kakhulu isandla zakho zosibini usiphakamisele kuwe yizwa amandla kaNkulunkulu akhona sesiyathandaza mhlawumbe uthi likholwa zawusibiza kodwa inhliziyo yakho ikude noSimakade ngilithandaza nawe namhlanje uma sewuthela isibusiso phezu kweteam nomfundisi futhi kodwa sikaqala nawe namhlanje ukuthi le ntsikelelo ezawa namhlanje iwele phezu kwempilo yakho nawe namhlanje umsokonu ungangumzontono namhlanje umsokonu namhlanje ungalala ubuthongo ungakhululeka lolisandla sakho siyathandaza ngicela bonke abaphakamisana zabo ngethaba khulu wena mama kule ndawo kuyo dadethu mfowethu ngicela nikele isapha ngaphambili fundisa uphuthumise ngaphambili wosemfuka natikafula luzothanda zelaba ngicela wonke abantu abaphakamisa isandla abathi ndiyazidibanisa nalo let's come forward God bless you mama God bless you mfowethu baleka usekhaya isakuye uJesu yakubiza nawe wozasothandaza nawe phuma ebantwini bayeka abantu abasubenzela nto sibalekele wena ngokwakho God bless you mama God bless you mfowethu God bless you mntana phakamisa isandla sakho uvala amehlo wakho senza kuJesu simanikiniki akasanga sibuze lutho senza kuJesu singelutho akasanga sibuze into wasamkela uYesu ekusakelela kuye egama lenkosi Yesu waseNazaretha wosani yabizwa wosani enkosini yafundwa nani wosamntana wosamfowethu wosadadewethu wosamntana kuyakubisa egama lenkosi Yesu vala amehlo akho siyathandaza Jesus vala amehlo akho siyathandaza cela umfoka khula doesn't make me stand
Nasazobeka izandla umfundisi asazobabeka izandla reqala belo mthandazo abenziselo kaFulani ngegama lenkosi. Vala amehlo akho kule ndawo kuyo. Awuphakamisa ingalo zakho wavale amehlo akho uzothetha lamazwi apha emveni kwami. Nali igama likaYesu elikhululayo, nali igama likaYesu elihlangula abantu. Thetha lamazwi apha emveni kwami uthi Nkosi uYesu, Nkosi uYesu, ngiyakwamkela, ngena enhliziyweni yami, ngena ebomini bami. Ngiyavuma namhlanje ukuthi wafa wena waphinda wavuka ngenxa yezono zami. Ngiyakwamkela Yesu, tshintsha impilo yami, tshintsha ubomi bami ngegama likaYesu. Xolela izono zami engizenziwe kulo mhlaba ngegama likaYesu waseNazaretha. Siyathandaza, linamandla, linamandla, liphilile